Mae angen gwaith ar neuadd y gweithwyr. Mae chwyn yn tyfu yng nghraciau ei chrandrwydd a llechu'r to wedi ei dwyn. Llechu adeiladau gwag yw un o adnoddau naturiol ola'r cwm. Yma ym Merthyr Tydfil mae'r hen neuadd y glwyr hon yn un o'r adeiladau crandia a mwyaf amlwg. Gweithio'r modd, fel y gwelwch chi, mae wedi dirywio, mae wedi gweld dyddiau gwell. Pan symudais i fyw ym Merthyr yn 1986, o'n i gweld yr adeilad yma fel symbol o werthoedd y gymdeithas yma gynt. Gwerthoedd cymunedol, torfol, cymuned oedd wedi seilio ar ddiwydiant trwm, haearn, dir, glo, a'r holl adnoddau sy'n gysylltiedig â'r rheini. A y gwaith yna wedi creu cymdeithas oedd yn rhannu'r un gwerthoedd, yr un grefydd, yr un wleidyddiaeth, ac oedd yn mynegu hynny mewn adeiladau fel y rhain ar gyfer ei dibenion cymdeithasol a chymunedol a chrefyddol. Felly, o weld y lle hwn, oedd wedi cael ei adeiladu'n gapel yn wreiddiol yn 1854. Wedyn yn neuadd y glwyr o'r 20 ar 20fed ganrif ymlaen, a gweld llefydd fel hyn yn dirywio ac yn dadfeilio, oedd hwnna i fi yn symbol o'r ffordd oedd y gymdeithas yn newid, yn symud i fod yn fwy unigolyddol. A dyna oedd y symbol ddefnyddiais i ar gyfer y gerdd hon. Un o'r agweddau dwi'n credu sy'n amlwg yn ni yw'r elfen o eirni. A mae'r elfen hon o'n drwm yn yr agoriad i'r gerdd lle dwi'n sôn bod angen gwaith ar neuadd y gweithwyr. A hefyd mae yna syniad o eirni yn y ffaith bod y llechi wedi cael ei dwyn a bod bellach ardal oedd wedi cael ei seilio ar ddefnyddio adnoddau naturiol fel glo a haearn, bellach a'r adnoddau yna wedi diflannu bod pobl wedyn mond yn stripio'r toiau oddi ar adeiladau mwyn I gwerthu nhw am chydig iawn o arian. Mewn gwirionedd oedd hwnna'n arwydd I fi o'r ffordd oedd y gymdeithas hon wedi gweld dyddiau gwell. Agwedd arall yn y gerdd hon efallai yn yr agoriad o ran yr arddull yw'r cyflythreniad, a mae hon o'n elfen sylweddol yn y gerdd I gyd. Yn wreiddiol geisiau'r syniad yma o gerddi Brian Martin Davies, sef oedd fy athro barddol, a mae ddylanwad o I weld ar arddull y gerdd drwyddi. Neuadd, capel, clwb, hanfodion cymdeithas, unwaith, yn gregyn, yn amgueddfeydd heb ymwelwyr, fel hen bobl a'i plant wedi ei gadael. Nid oes gan y gymuned bellach ddigon o'i hangen i'w cynnal a'i cadw. Mae'n werth meddwl o edrych ar adeiladau fel y rhain, gymaint o ymdrech oedd y rhain yn golygu i'w cymunedau nhw. Oedd y rhain ddim yn gymunedau cyfoethog, oedd nhw ddim yn gymunedau efo lot o adnoddau sbar, ac eto oedd eu gwerthoedd nhw, eu crefydd, eu gwleidyddiaeth, ac oedd yr adeilad yma wedi gweld cyfarfodydd gwleidyddol cyffroes iawn yn ei ddydd. Oedd y rhain mor bwysig i'r bobl fel oedden nhw'n fodlon a berthu a rhoi o'i ceiniogau prin I adeiladau llefydd fel hyn I ymgorffori eu gwerthoedd ac I hybu y pethau oedden nhw'n credu ynddyn nhw. Mae hwnna I fi yn rhywbeth sydd yn golygu llawer ac oedd yn drist iawn I weld ffordd oedd llefydd yma wedi cael ei esgiluso a fel oedd cymdeithas wedi symud ymlaen a ddim yn gweld eu hangen nhw bellach. Felly yn yr ail rhan o'r gerdd hon dwi'n cymharu'r neuadd hon I efallai hen berson a'i plant wedi ei gadael. Ddydd wedi mynd a symud ymlaen a bellach ddim lot o gydymdeimlad iddi na lot o ddefnydd iddi bellach. Felly sefyllfa drist o'n i'n gweld hyn I fod. Bod digon o gynnal a chadw'n digwydd yn y cwm, mae cannoedd wrthi a morthwyl a llif bob dydd, ond pawb drosto'i hun yw I bellach, nid hyd the hay sy'n codi estyniad. Ar ôl sôn bod y gymuned bellach ddim efo llawer o awydd I gynnal a chadw adeiladau fel y rhain,
dwi'n mynd ymlaen i sôn am y pethau ma aelodau o'r gymuned yn eu cynnal cadw erbyn hyn, sef eu tai nhw, eu tai personol nhw. A mae pennill nesa'r gerdd yn sôn am hynny mewn ffordd sydd, a bod yn onest, bach yn sarcastaidd, achos dwi'n cymharu yr arferion unigol yma yn anffafriol efo'r gweithredoedd a'r ffordd gynt o fyw lle oedd gwerthoedd cymunedol yn fwy pwysig. Felly mae yna ryw feirniadaeth fan hyn a tinc bach o sarcastiaeth yn y ffordd dwi'n sôn am pobl yn newid cegin a codi shed. A mae'r arferion yna yn cael ei gweld fel pethau efallai llai pwysig na ryw ymdrech gymunedol fawr. Newid cegin, codi shed. Y siopau DIY yw canolfannau newydd ein hunigoliaeth. Treiliwn oriau o'n hamdden yn y neuaddau gyrion tre, yn prawla fesul 1, fesul 2, hyd ddrysfa o ddewisiadau. A'n byd ar chwal yn fil o ddarnau bychain mewn blychau o'n cwmpas, fel cyrbibion gwareiddiad. Erbyn hyn, mae'r broses o gymdeithas yn mynd yn fwy unigol wedi symud ymlaen hyd yn oed ymhellach efo'r rhyngrwyd a'r cyfryngau digidol yn rhoi llawer mwy o ddewisiadau, ond hefyd wrth gwrs yn gallu creu sefyllfaoedd a profiadau bach yn fwy cul nag oedd arfer y bod pan oedd pobl yn ymwneud â'u cymdogion mewn ffordd ddaearyddol. Oedden nhw'n rhan o gymuned ddaearyddol mewn rhyw le penodol. Erbyn hyn, wrth gwrs, mae hwnna wedi chwalu a mae'r broses yma o chwalfa wedi ehangu. Mae wedi dod â cyfleoedd yn ei sgil, wrth gwrs, cyfleoedd diri, ond hefyd mae wedi dod efo problemau. Felly, arwydd oedd y rhain, yr adeiladau yma a'r symbolau fel hyn yn yr 80au a'r 90au o'r unigolyddiaeth yma oedd yn cynyddu ac sy'n bellach wedi dod yn brofiad i y rhan fwyaf ohonyn ni. Mae'r gerdd yn cofnodi cyfnod o newid yn hanes cymdeithas. Oedd yna adeg pan oedd byw mewn un lle, cael eich geni mewn un lle yn golygu bod chi'n mynd i rannu'r un gwerthoedd a'ch cymdogion, yr un grefydd, yr un wleidyddiaeth, bod chi siŵr fod yn mynd i weithio yn yr un gweithle ac yn treulio'ch bywydau chi efo'r un bobl. Mewn byd fel yna, oedd ddim rhaid i chi wneud lot o ddewisiadau. Oedd yn fyd cyfyng, oedd yna lot fawr o broblemau efo cael muriau cyfyng fel yna, ond hefyd oedd hi'n rhoi sicrwydd a pendantrwydd i bobl. Yn y gerdd, dwi'n sôn bellach bod gennym ni ddrysfa o ddewisiadau. Mwy o ryddid, mwy o gyfoeth, mwy o gyfleoedd. Ond gyda hynny, a daw ansicrwydd, achos pa ddewis ydych chi'n cymryd? Pa rai yw'r rhai cywir i ddewis yn eich bywyd chi? A mae hynny yn gallu dod â problemau annisgwyl yn ei sgil. Mae'r gerdd wrth gwrs yn y wers rydd, ond dwi'n dewis i diweddu hi gyda chwpled sy'n odlu, a hynny er mwyn pwyslais. A dwi eisiau gorffen y gerdd gan wneud i'r darllenydd feddwl efallai beth yw gwerthoedd y byd yma sydd wedi dod i fodolaeth. Yn sicr mae yna pethau da amdano fo, ond hefyd efallai mae yna gwestiynau i'w holi hefyd. Dygwn a darnau adref i breifatrwydd unig ein tai ac a hoelion a glid fe geisiwn ei cyfannu. A gwe cydfyw yn gwanhau, mae pob dim yn DIY. Mae angen gwaith ar neuadd y gweithwyr. Mae chwyn yn tyfu yng nghraciau ei chrandrwydd a llechi'r to wedi ei dwyn. Llechi adeiladau gwag yw un o adnoddau naturiol ola'r cwm. Neuadd, capel, clwb, hanfodion cymdeithas unwaith. Yn gregyn, yn amgueddfeydd heb ymwelwyr, fel hen bobl a'i plant wedi ei gadael.
nid oes gan y gymuned bellach ddigon o'i hangen i'w cynnal a'i cadw. Bod digon o gynnal a chadw'n digwydd yn y cwm, mae cannoedd wrthi a morthwyl a llif bob dydd, ond pawb drosto'i hun yw I bellach, nid cyd ddeheu sy'n codi estyniad. Newid cegin, codi shed. Y siopau DIY yw canolfannau newydd ein hunigoliaeth, treiliwn oriau o'n hamdden yn y neuaddau gyrion tre, yn prawla fesul 1, fesul 2, hyd ddrysfa o ddewisiadau. A'n byd ar chwal yn fil o ddarnau bychain mewn blychau o'n cwmpas, fel cyrbidion gwareiddiad. Dygwn y darnau adref I breifatrwydd unig ein tai, ac a hoelion a glid fe geisiwn ei cyfannu. A gwe cydfyw yn gwanhau, mae pob dim yn DIY.